Baengh orn taux mbuo yietc zungv mienh muoz oc. Ih hnoi yie lorz duqv buatc i diuh loz-hnoi gouv haiz kuh muangx nyei. Yie gorngv daaih an jienv naaiv mbuo mienh muoz lomh nzoih tengx jienv muangx oc. Da'yietv diuh naaiv se gorngv taux njoux saeng-kuv naaic, saeng-kuv ninh yaac aengx tengx mbuo. Njoux mbuo mienh, mbuo mienh yaac hoic mbuo nyei gouv. Da'nyeic diuh yaac gorngv taux zorqv janx-zaqc nyei gouv. Mbuo mienh muoz lomh nzoih mangc zipv muangx oc. Loz-hnoi naaic, maaih dauh dorn, hnoi-hnoi hnoi-hnoi nor deix mingh wuov ndiev suang naaic mbatc mbiauz. Ov, daaih ndongc haaix nyei mingh yiem naaic zuov zueiz jienv naaic mbatc mbiauz, yaac mv maaih mbiauz nyanc ninh nyei diux. Zuov gauh lauh haic aqv. Ninh mbatc duqv gengh se duqv ziepc lengh hnoi aqv, mv maaih mbiauz nyanc diux. Mingh zoux gong yaac zoux mv duqv camv, maaic gong yaac mv maaih mienh longc camv, zoux mv gaux nyanc. Zoux gau ninh mbatc gau mbiauz naaic ninh se haiz mv maaih mbiauz nyanc diux nor se hnamv hnamv ngorc jienv gu'nguaaic lungh heuc, Eix, lungh hlang ndau aiv, mv korv-lienh yietc deix yie fai se yie mbatc duqv yietc dauh mbiauz. Hnangv naaiv yie hnangv nor deix lorz duqv nyanc, hnangv nor deix yiem duqv jiex ziangh hoc aqv. Ngorc haic nyei, hnyouv sie haic, mv maaih haaix nyungc nyanc nyei, kouv haic ov nor. Doix jienv norm ziangh hoc naaic se maaih dauh ga'ndiev kuaaiv luangh hungh nyei dorn mingh sau nziaauc, ndaix jienv jiex gu'nguaaic ndaamv-lungh. Ninh mangc njiec ga'ndiev suang naaic buatc nduqc nduqc dauh houh saeng dorn zueiz jienv naaic mbatc mbiauz. Ninh mangc dauh houh saeng dorn yie naaic ninh ziangh daaih se buatc ninh ganh ndoqc laanh mienh hnangv. Ninh ndoqc haic baac, aav, naaic se mingh njiec mingh buangh ninh jauv ninh nziaauc, jauv ninh zoux haaix nziaauc doic aqv. Mv zeiz nyei buatc ninh ndoqc haic nyei nor. M'dauh kuaaiv luangh hungh nyei dorn naaic ninh cingx daaih njiec huaav norm mbaaih norm ndo wuov nyei ndau-baengh naaic daaih naaic, ninh huaav benx yietc diuh naang daaih. Lui-lui lui-lui nyei mingh taux huaav m'diuh suang naaic, m'dauh dorn yie naaic mbatc mbiauz naaic. Ov, nzuqc siangx ninh mingh taux mingh nyanc m'dauh dorn nyei diux aqv. Dauh dorn haiz ninh nyei diux dongh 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 deix ninh ga'laaic se mbiauz nor. Baeng diux cuotv daaih se, orv, mbatc duqv diuh naang hnangv. Ninh gorngv, Ov, naaic fuqv duqv diuh naang hnangv laeh. Aav, laaic se duqv dauh mbiauz haic, hlo haic nor. Ninh se daaih zorqv mv diuh naang naaiv, aengx bungx ndortv njiec ga'ndiev suang mingh. Mv siangx naaic aengx zueiz jienv naaic aengx bungx diux njiec naaiv wuom-domh mingh aengx mbatc deix nyei siangx. Mv lauh camv aengx haiz ninh nyei diux dongh dongh deix, naaic aengx baeng diux cuotv daaih. Orv, m'daaih ziangh ziangh wuov diuh naang hnangv. Ninh gorngv, Aav, meih yungh mingh nziaauc nyei, meih mv dungx daaih naaiv daaih cuoqv yie, corngv yie. Yie oix mbatc mbiauz aqv. Yie mbatc mv duqv mbiauz gengh se yiem naaiv mbatc duqv ziex hnoi mv duqv yietc dauh mbiauz nyei. Ziouc zingx nzauh aqv, meih mv dungx daaih dongz yie nor. Naaic aengx zorqv m'diuh naang naaic aengx tutv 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 nduqv daaih, aengx bungx ndortv ndiev suang mingh. Aengx zueiz jienv naaic, bungx diux mingh njiec mingh mbatc deix nyei siangx, da'faam siangx aqv. Mv lauh camv aengx haiz ninh nyei diux dongz aqv. Ninh hnamv daaih mv nzuqc siangx nyei gu'liangc gengh zien se duqv dauh mbiauz aqv nor. O, duih ndaanx diuc, cuotv daaih mv daaih buatc wuov diuh naang hnangv lorqc. Aav, gengh ceix jiex haic aqv. Zorqv mv diuh naang mingh an jienv huaav naaic suangx hlen, longc la'bieiv dopc bun ninh daic mingh naaic. Kungx naaiv deix daaih cuoqv yie hnangv gengh haiz ceix jiex haic nyei nor. Zorqv mv diuh naang mingh an jienv huaav suangx hlen naaic, nzaaux duqv naaiv la'bieiv hlo nyei daaih nanv jienv, cau buoz dopc mv diuh naang aqv nor. Diuh naang gorngv, Mv dungx dopc yie, mv dungx mborqv yie nor. O, ninh mangc mangc ndau, ndau yaac mv maaih mienh gorngv waac nyei. Mangc njiec se yie naaic mv diuh naang gorngv waac fai se ni nor. Mv baac naaic aengx cau da'nyeic siangx aengx dopc aqv. Diuh naang za'gengh gorngv, O, meih mv dungx mborqv yie, mv dungx dopc yie, mv dungx mborqv yie daic. Ninh se daaih gorngv, Wuov naaic daaih meih gorngv waac nor. Diuh naang gorngv, Aeqv, yie gorngv waac aqv. Meih mv dungx mborqv yie oc. Nor dauh dorn naaic ninh se daaih gorngv, Wuov meih fu haiz gorngv mienh waac nyei. Diuh naang ninh gorngv, Aav, yie naaiv se wuov ndiev Kuaaiv Luangh Hungh nyei dorn hnangv. Yie jiex jauv aqv, yie buatc meih ndoqc haic nyei, mv maaih haaix nziaauc doic aqv. Yie benx diuh naang daaih naaiv jauv meih zoux haaix nziaauc doic aqv. Meih mv dungx mborqv yie daic oc. Meih dorh jienv yie gan meih mingh, jauv meih yiem nziaauc. Yiem naaiv mingh yie tengx jienv meih, meih zoux duqv butv zoih jienv mingh aqv, mv nzauh heix nor. Gorngv liuz m'dauh dorn naaic cingx daaih zorqv m'diuh naang naaic gan jienv ninh, dorh jienv diuh naang naaic mingh. O, nzuqc siangx naaiv se diuh naang dorh jienv gan jienv ninh mingh aqv. Ninh mingh mbatc mbiauz naaic, m'diuh naang ninh daaih mbuox m'dauh dorn, Yiem haaix norm norm dorngx mbatc cingx duqv nor. Dauh dorn gengh muangx jienv loh, gan jienv diuh naang nyei waac. Diuh naang heuc ninh yiem haaix norm wuom-domh mbatc, ninh yaac mingh haaix norm wuom-domh. Heuc ninh zueiz haaix norm dorngx, ninh yaac daaih zueiz haaix norm dorngx aqv. Mv nzunc siangx m'diuh naang gan jienv ninh naaiv, ninh gengh mbatc duqv mbiauz camv nyei. Mingh naaic yietc hnoi naaic m'daaih duqv camv nyei, daaih gaux ninh dorh mingh maaic yietc hueiv nyanc nyei. Zingx maaih duqv camv faaux mingh hnangv. M'diuh naang gan ninh yiem jienv naaic se daaih yiem jienv naaic i dauh gorngv waac nziaauc, zoux haaix nziaauc doic. Hnoi-hnoi hnoi-hnoi gan jienv doic mingh mbatc mbiauz. Yiem naaiv daaih se m'dauh dorn mv nzauh heix loh. Hnoi-hnoi zuqc duqv m'diuh naang mbuox jienv ninh mbatc duqv mbiauz camv nyei. Ninh se gaux nyanc gaux hopv nyei, ninh mv nzauh heix aqv. Zoux gau naaic maaih hnoi ninh mbatc mbiauz naaic ninh haiz gorngv se buatc ndau wuov jieqv lungh jieqv ndau nyei daaih ov. Borngz mba'ong pi-pungx paengx, mba'linc njiec njungc njapc nyei. Ninh naaic gaax m'diuh naang naaic, Yie naaic, ndau wuov deix ih hnoi naaiv se mv haih duih mbiungc mborqv, naaiv mv zeiz duih mbiungc nyei hnoi-nyieqc maah wuov. Haiz maaih mba'ong hnangv naaic ni wuov. Nziex borngz deix baav mba'ong liuz hnangv hitv dangh ninh jiex nyei mv haih duih mbiungc mbac nor. Diuh naang ninh gorngv, Ov, mv zeiz gorx aac. Naaiv aav lamh deix duih domh mbiungc haih guaatv loqc daaih wuom hlo haic, wuom buangh ov. Naaiv se ziepc baav wuom haih yiemx mienh, yiemx naaiv deic-bung jangv nyei mv bei. Ninh mbuox m'dauh dorn, heuc m'dauh dorn njongh mingh gaeqv hauv daaih nyatv nor mbaaih jangv nyei daaih. Maaih naaiv benx nyanc naaiv mbenc bienh faaux naaic mingh an jienv. Dauh dorn gorngv, Wuov hnangv naaic nyungc ninh oix zuqc mingh mbuox ndau laangz mienh, lomh nzoih jauv jienv gorqv-mienh zuqc nyatv gorqv-mienh nyei mbaaih daaih cingx daaih simv duqv loqc, simv duqv naaic wuom buangh nor. M'diuh naang naaic ninh gorngv se meih mbuox se mingh mbuox maah, mv baac aeqv, la'buo mv sienx meih lorqc. Meih mbuox se yaac mbuox kouv hnangv. Naaic yie hiuv nyei naaic maiv haaix dauh sienx meih nor. Dauh dorn naaic tiux gan jienv laangz mingh, tiux gan jienv jauv mingh. Buangh haaix dauh ninh yaac mbuox haaix dauh, Ih, naaiv wuom haih cuotv loqc. A'deix nziex haih yiemc taux mbuo nyei laangz mv bei. Mbuo njongh mingh nyatv mbaaih oc. Daaih mbuo bieqc mbaaih mingh yiem jienv. Wuom buangh taux nor, nyungc mbuo se daaih gan jienv naaic wuom metc faaux hnangv nor. Gorngv nzengc yietc laangz mienh haaix dauh zuqc yaac mv muangx ninh. Haaix dauh za'gengh gorngv naaic dauh dorn naaic butv ndin aqv. Haaix dauh zungv mv muangx. Za'gengh mv dauh dorn ninh mv duqv ninh ganh nyatv duqv nor mbaaih jangv nyei daaih. Ninh faaux naaic mingh yiem jienv, ninh dorh diuh naang gan jienv ninh yiem jienv naaic. O, gengh se muonz naaic se ndaam muonz jiex se domh mbiungc taux aqv. Wuom daaih gunv zoux gunv buangh jienv daaih. Dauh dorn naaic ninh daaih gan jienv naaic yiem jienv nor mbaaih naaic, wuom buangh taux haaix ninh yaac daaih faaux taux haaix. Wuom se gengh yiemx go nyei, yiemx hlang haic nyei. Ninh gan jienv nor mbaaih naaic youh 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 nyei mingh gau aeqv, taux nqa'haav hnoi lungh aanx jiex. M'diuh naang naaic naaic gaax m'dauh saeng-dorn, Meih buatc mv maaih wuom metc naaic, maaih deix ndiangx-normh biou jienv naaic, maaih deix nziouv nyorng jienv naaic, meih buatc nyei nor. Dauh dorn ninh gorngv, Buatc nyei maah. Diuh naang gorngv, Uv, meih njongh njoux liuz mbuo cuotv daaih. Dauh dorn gorngv, Wuov naaic nziouv hnangv. Njoux ninh cuotv daaih a'hitv deix ninh faaux yie naaiv mbaaih daaih ninh ngaatc yie, hnangv haaix nor deix lamh lorz duqv jauv biaux. Diuh naang gorngv, Meih gunv muangx yie. Meih gunv mingh njoux deix nziouv naaic cuotv daaih faaux naaiv daaih nor. Dauh dorn ninh gorngv, Nyei se yie njoux ninh cuotv, meih oix zuqc mbuox liuz mbuo mv duqv ngaatc yie mbuo nor. Dauh dorn ninh yaac mingh zorqv deix ndiangx-normh naaic faaux gu'nguaaic nzangv daaih. Maaih deix nziouv nor nyorng jienv naaic. O, njoux duqv deix nziouv cuotv daaih. Mbaaih naaic daaih aengx gan jienv naaic, wuom youh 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 nyei mingh. Mingh gau go deix aqv, yaac aengx buatc maaih dauh nauz ndortv huaav naaic wuom naaic yiem jienv mbiouh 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 nyei. Dauh dorn naaic gorngv, Uv, maengx maaih dauh nauz aqv nor. Diuh naang heuc, Meih njongh njoux m'dauh nauz cuotv daaih oc. Zorqv faaux naaiv mbaaih daaih nor. Dauh dorn gorngv, Wuov naaic nauz hnangv, mbuo njoux cuotv daaih zoux haaix nyungc? Naaic ninh cuotv daaih a'deix ninh yaac nyanc mbuo nyei mbiauh nyungc horngh hnangv naaic, mv maaih haaix naaiv longx lorqc nor. Diuh naang gorngv, Aav, meih gunv muangx yie, meih gunv njoux ninh cuotv daaih nor. Dauh dorn yaac aengx njoux m'dauh nauz naaic cuotv daaih an jienv ninh nyei mbaaih. Yiem jienv naaic yaac aengx mingh aqv. Mingh duqv yietc douc, yaac aengx buatc maaih diuh mangv sic. Diuh mangv sic naaic se hlo nyei, daaih guoqv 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 nyei huaav wuom. Wuom torngx jienv mingh mbiouh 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 wuov. Dauh dorn gorngv, Uv, yie aengx buatc diuh mangv sic orv maengx hlo haic aqv. Diuh naang gorngv, Ov, naaic meih njongh aengx njoux diuh mangv sic cuotv daaih. Njongh zorqv faaux meih naaiv mbaaih daaih simv, mbuo mv dungx bun wuom torngx ninh nor. Dauh dorn gorngv, Uv, naaic se diuh mangv sic naaic gengh hlo haic nyei. Njoux cuotv daaih hitv deix ninh nyanc yie hnangv nor deix fungc zoux. Diuh naang ninh gorngv, Meih mv dungx gamh nziex oc. Meih gunv njoux cuotv daaih, meih gunv muangx nyei waac mv gamh nziex nor. Dauh dorn cingx daaih jiex mingh da'maanc longc ninh nyei biaav baan diuh mangv sic naaic faaux gu'nguaaic ninh nyei mbaaih daaih an jienv naaic. Ninh gamh nziex nyei, ninh heuc diuh mangv sic mv dungx ngaatc ninh nor, mv baac aeqv, diuh mangv sic naaic daaih buatc buoqc jienv naaic mbaaih hnangv, mv dongz nyei, suonv nyei hnangv. Mingh duqv yietc camv yietc douc nor go deix nyei. Ninh mangc jiex huaav naaic, wuom mbu'ndongx naaic, uv, maaih dauh mienh Zunc daaih yietc dauh houh saeng doic. Wuom torngx se daaih buatc mbiouh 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 wuov nyei, yietc dangh muotv yietc dangh mbiouh, yietc dangh muotv yietc dangh mbiouh. Daaih buatc aav dauh da'maanh baanx, da'maanh baanx duqv norm nqorngv cuotv daaih. Ninh gorngv mbuox diuh naang, maaih dauh mienh yiem huaav wuom aav lamh gunx daic aqv nor. Diuh naang naaic gorngv, mv dauh mienh naaic maaih cin maanc, meih mv dungx mingh njoux mbouv oc nor. Dauh dorn gorngv, aav, mv njoux fu duqv mienh aeqv, se mbuo buatc mienh hnangv naaic mbuo oix zuqc njoux aqv. Mbuo njoux mienh se weic longx hnangv nor. Diuh naang gorngv, uv, meih mv dungx mingh njoux. Meih mv muangx yie nor, njang hnoi ninh, meih njoux ninh cuotv daaih ninh haih hoic meih nyei oc nor. Dauh dorn gorngv, aav, gengh se mangc mv buatc njang hnoi nyei ziangh hoc. Norm ziangh hoc naaiv mbuo haiz korv-lienh ninh haic nyei, mbuo mingh njoux ninh duqv cuotv daaih. M'daaih longx aqv, njang hnoi m'daaih maanc funx nqa'haav. Gorngv liuz m'dauh dorn ninh se mingh taux mingh njoux m'dauh dorn cuotv daaih. O, siangx se m'diuh naang ninh daaih gorngv, meih aeqv, yie gorngv mv muangx, njang hnoi meih haih duqv buatc aqv nor. Mv zuqc siangx aeqv, njoux duqv dauh dorn doic naaic cuotv daaih se dauh doic naaic faaux naaic mbaaih daaih buatc, mbaaih naaic maaih diuh mangv sic. M'dauh dorn ninh gorngv mbuox ninh nyei doic naaic se mangv sic nor. Ninh nyei doic se daaih gorngv, wuov naaic mbuo zorqv daaih hiaangv daaih mbuo ziqv daaih gaux mbuo nyanc yietc donx zungx nyei nor. Dauh dorn gorngv, o, mbuo njoux ninh cuotv daaih mbuo fungc hnangv nor deix sieqv duqv nyanc, hnangv nor deix korv-lienh ninh mbuo haic nyei nor. Ninh nyei doic naaic se daaih hnyouv mv benx yietc deix nyei, buatc haaix nyungc zungv hnamv oix hnyouv hlo, hnamv oix nzaeng hingh hnangv. Zoux gau, m'dauh doic naaic yaac buatc naang, ninh zungv yaac oix mborqv m'diuh naang daic aqv. Ziex siangx naaiv gorngv se gengh mangc mv faaux m'diuh naang ninh oix mborqv daic aqv. M'dauh doic naaic ninh, laaix mbuo se daaih gau gunv zoux gunv, wuom gunv hapv jienv mingh, laaix mbuo yaac zoux gau wuom hapv nyei, laaix mbuo cingx daaih cuotv naaic suang ndaaih hlen daaih, suang hlen naaic daaih. Dauh dorn naaic gaax ninh dauh doic naaic biauv yiem haaix ndau nor. Ninh nyei doic naaic gorngv se, wuov ninh se laaix mbuo nyei laangz zaqc baav wuom yiem yietc laangz mienh daic nzengc aqv. Mv hitv naaiv maaih ninh ganh hnangv yaac, ninh zungv mv hiuv duqv mingh haaix ndau, mv hiuv duqv zoux haaix nyungc aqv nor. Maaih dauh dorn ninh zungv gorngv se, aav, ninh nyei laangz mv baac baav zungv daaih mienh wuom yiem daic nzengc aqv loh. Hnangv naaic se heuc ninh dauh doic naaic jauv ninh yiem aqv, jauv ninh se mingh mbatc mbiauz nyanc duqv nyei aqv. Mv faanh mingh haaix ndau aqv, yaac mv hiuv duqv mingh haaix ndau se jauv ninh yiem aqv nor. Diuh naang daaih gorngv, uv, meih aengx bun ninh jauv meih yiem nor, jauv haaix ninh zoux waaiv meih, zoux hoic meih uv naaic. Dauh dorn ninh daaih, aav, ninh mv sienx naang nyei waac, bun dauh haaix nziaauc doic jauv jienv ninh mingh mbatc mbiauz. Mingh mbatc haaix ndau yaac m'daaih duqv haaix ndau, mbatc haaix ndau yaac duqv haaix ndau, mbatc duqv mbiauz ndongc haaix nyei camv. Zoux gau naaic maaih hnoi m'diuh naang naaic ninh gorngv mbuox m'dauh dorn, yie haiz daaih gauh lauh deix aqv, yie oix nzuonx aqv. Meih gan jienv yie njiec ga'ndiev yie mbuo nyei deic-bung mingh nziaauc oc. Mingh mangc yie mbuo nyei deic-bung. Njiec mingh nziaauc i buo hnoi nor, yie mangc daaih dorh meih nzuonx nor. Gorngv dauh dorn gorngv se mingh aqv nor. Dauh dorn se daaih gan jienv dauh kuaaiv laangh hungh nyei dorn naaiv njiec ga'ndiev kuaaiv ndoqv mingh nziaauc. Nziaauc duqv i buo hnoi, ninh mingh haaix ndau zuqc youc siau sau mangc gormx. O, ga'ndiev se maaih camv nyungc haic nyei. Mbiauz mbiauz doqc nyei doqc, haaix naaiv yaac maaih camv. jiem nyaanh buv naaiv yaac maaih camv haic nyei. M'dauh Koiv Luangh Hungh nyei dorn naaic ninh mbuox ziangx dauh dorn, nyei gorx naaiv ninh maaih camv nyungc nyei, mv baac aqv deix ninh gorngv ninh bun meih nor, ninh bun jiem bun nyaanh bun buv nor, naaic meih yaac mv dungx laengz oc. Meih gorngv meih longc norm daanh baah nor, mv daaih duqv nyei aqv nor. Dauh dorn ninh muangx jienv. Yiem naaic nziaauc gau se buangv i buo hnoi aqv. Ninh gorngv ninh nzuonx aqv nor, naaic Koiv Luangh Hungh cingx daaih gorngv, ov, ninh oix bun jiem oix bun buv m'dauh dorn camv nyei dorh jienv nzuonx. Dauh dorn ninh gorngv ninh mv longc haaix nyungc lorqc. Ninh tov norm daanh baah hnangv nor. M'dauh Koiv Luangh Hungh cingx daaih zorqv duqv norm daanh baah daaih bun jienv m'dauh dorn. Dauh dorn naaic mv nzuqc siangx yaac duqv m'dauh Koiv Luangh Hungh nyei dorn dorh jienv ninh cuotv nzuonx aqv. Dorh jienv cuotv ga'nyiec wuom-metc daaih souv jienv naaic gu'nguaaic ndaaih hlen. Ninh gorngv mbuox m'dauh dorn, ninh gorngv se heuc m'dauh dorn, ninh gan m'dauh dorn mingh mv duqv aqv. Ninh oix yiem biauv goux ninh mbuo nyei deic-bung, tengx ninh nyei a'gorx goux deix ninh mbuo nyei deic-bung. Ninh mingh mv duqv haaix ndau. Mv baac ninh hiuv duqv wuov dauh dorn njoux daaih wuov dauh doic wuov se haih hoic m'dauh dorn nyei. Ninh heuc m'dauh dorn dorh naaic daanh baah nzuonx mingh oix zuqc bingx longx nyei, cin-maanc mv duqv bun haaix dauh hiuv. Dauh dorn se gorngv nyungc naaic gaax naaic Koiv Luangh Hungh nyei dorn, norm daanh baah naaic se longc daaih zoux haaix nyungc nor. Koiv Luangh Hungh nyei dorn cingx daaih gorngv wuov, naaic se mv zoux haaix nyungc lorqc, naaic se buangh zuqc mbuo nyei deic-bung maaih nyiec guoqv mienh, nyiec guoqv nor deic-bung ninh mbuo dorh baengh maaz daaih mborqv. Baengh maaz aengx camv mv baac maaih zorqv norm daanh baah daaih cuotv daaih mborqv nor nyungc, ninh mbuo nyei ziex cin ziex waanc baengh maaz zungv daaih zuqc lorz jauv biaux hnangv. Ninh mbuo mv haih gamh duqv bieqc mbuo nyei deic-bung aqv nor. Gorngv liuz se m'dauh dorn ninh yaac nzuonx mv jiex ninh nyei dorngx aqv. Maaih Koiv Luangh Hungh nyei dorn ninh yaac aengx njiec ninh nyei dorngx, njiec ga'ndiev kuaaiv-ndoqv nyei. Dauh dorn ninh nzuonx daaih se wuov dauh doic wuov gorngv naaic aqv, meih njiec ga'ndiev kuaaiv-ndoqv mingh ni wuov, duqv buatc haaix nyungc camv haic mbaac nor. Dauh dorn ninh gorngv se gengh buatc camv haic nyei, haaix nyungc yaac maaih nzoih. Ninh nyei doic naaic gorngv wuov ga'ndiev naaic maaih buv, maaih nyungc buv mbuo zorqv daaih nanv jienv naaic mbuo oix nyungc, oix longc haaix nyungc naaic, mbuo tov haaix nyungc ninh daaih bun haaix nyungc aqv. Naaic gaax m'dauh dorn duqv mv duqv nor. Dauh dorn ninh gorngv, aav, naaic se Koiv Luangh Hungh bun nyei lorqc, mv baac ninh daaih mv longc, ninh mv laengz. O, maaih camv nyungc haic nyei, ninh daaih mv laengz nor. Zoux gau maaih hnoi naaic ninh haiz gorngv ninh dauh dorn naaic ninh maaih biauv ndiev, ninh nyei biauv wuov, ninh maaih dauh nauz diex mv benx yiem, heuc ninh nzuonx mingh mangc nor. Ninh nyei biauv se yaac m'daaih faix nyei hnangv, yietc norm liuh hnangv. Mv maaih dorngx haaix ndau bingx duqv jienv ninh nor daanh baah. Maengx ga'hlen naaic ga'nyiec naaic se maaih ndui mbeix-nqaauv. Ninh zorqv nor daanh baah naaic mingh bingx jienv ndui mbeix-nqaauv naaic. Ninh gorngv mbuox ninh nyei doic, ninh nzuonx ndiev mingh mangc ninh nyei nauz diex camv hnoi nyei. Heuc m'dauh doic naaic mv dungx mingh mbienv norm ndui mbeix-nqaauv naaic oc. Oix zouv lai-hnaangx nyanc nor se yiem mv jiex biauv naaiv zorqv hueiv zouv hnangv, mv dungx mingh mbienv naaic norm mbeix-nqaauv ndui nor. O, ninh nyei doic naaic, m'daaih ziangh haaix kuv loqv cien jienv mangc m'dauh dorn, dorh nor daanh baah mingh bingx naaic nyei. M'dauh doic naaic ninh daaih zaeqv naaic m'dauh dorn. Wuov haiz gorngv buv naaic se mbuo duqv daaih nor, mbuo oix longc haaix nyungc, mbuo heuc haaix nyungc naaic ninh bun haaix nyungc mbuo mv zeiz nor. Dauh dorn gorngv zeiz nyei. Ninh nyei doic gorngv wuov naaic daanh baah nor se Mbuo zorqv daaih mborqv nor mbuo longc nyaanh nor ninh daaih duqv nyaanh, longc jiem daaih duqv jiem mv zeiz nor. Dauh dorn gorngv, Mv zeiz lorqc, daanh baah nor se maaih nyieqc guoqv nyei hungh baeng daaih mborqv mbuo nyei deic-bung, nzaeng nziemx mbuo nyei deic-bung nor, mbuo zorqv daaih mborqv zunc nor mbuo nyei baeng maaz biaux hnangv nor. O, la'buo yie naaic gorngv gorngv gau se taux nqa'haav hnoi mv dauh dorn naaic yaac mbetc jienv nzuonx aqv. Nzuonx ndiev la'buo nyei laangz mingh mangc ninh nyei nauv, wuov nyei nauv diex. Maaih dauh doic naaic yiem biauv se zuov m'dauh dorn mingh piatv meih, ninh gengh se a'heiv gau aqv. Daaih tiux mingh mbienv mangc ninh nyei doic, m'dauh dorn nyei norm daanh baah naaic, ninh zorqv daaih yiem naaic mangc, o, duqv norm daanh baah gengh zien haiz nzueic gau aqv. Nqa'haav hnoi yaac haiz m'ndau hungh baeng heuc jienv gan laangz mingh aqv loh. Mbuo zuangx laangz haaix laangz mienh aav, haaix dauh houh saeng dorn, njongh cuotv daaih tengx hungh diex mingh mborqv jaax nyieqc guoqv nyei baeng maaz bieqc mbuo nyei deic-bung nzengc daaih loh. Camv haic aqv. Mbuo mborqv mv hingh. Haaix dauh houh saeng dorn henv naaiv, njongh cuotv daaih tengx hungh diex mborqv jaax oc. Dauh dorn nyei doic naaic ninh haiz m'joux waac, uv, ninh daaih nanv jienv nor daanh baah, yietc zaqc mingh taux wuov jiex hungh diex yiem nyei dorngx wuov mingh buangh hungh diex. Tov hungh diex, ninh tengx hungh diex mborqv nyieqc guoqv nyei baeng maaz nor. Hungh diex gorngv, Wuov meih yietc laanh mienh meih hnangv nor deix fungc mingh mborqv duqv zaamc? Ninh gorngv, Duqv nyei. Hungh diex gunv bun hungh diex nyei baeng hitv kuonx, mv zuqc haaix dauh. Njang hnoi ninh ganh cuotv mingh mborqv zaamc hnangv nor. Gorngv liuz aeqv, ninh bueix yietc muonz naaic, nqa'haav hnoi ninh cingx daaih cuotv ndau zorng naaic daaih mangc jienv naaic nyieqc guoqv nyei baeng maaz douh douh nyei baeng jienv douh, mborqv jienv la'buo nyei deic-bung bieqc. Ninh yiem naaic gu'nyuoz gu'nguaaic zorng gu'nguaaic gih naaic daaih mborqv daanh baah loh, zorqv nor daanh baah daaih ziex mborqv ziex mborqv. Daanh baah mbui naaic nyieqc guoqv nyei baeng daaih hiuv huaang nzauh daaih, daaih ih kaaix baeng jienv douh biaux nzengc nzuonx aqv. Mv maaih dauh yiem la'buo nyei deic-bung aqv. Naaiv hitv se la'buo nyei deic-bung yaac m'daaih aengx baengh dingc aqv. Hungh diex se m'gingh oix gau loh, longx heuc haic aqv. Uv, dorn meih tengx yie mborqv duqv baeng maaz mingh, mborqv duqv la'buo nyei nyieqc guoqv nyei baeng biaux mingh aqv. M'daaih meih nyei gong lauh kuv liqc yaac maaih aqv. Mv nzunc siangx yie bun meih zoux jienv baeng biv yiem naaiv nanv baeng oc. Dauh dorn gorngv, O, longx haic. Mbuox hungh diex yiem naaiv mingh se mv dungx nzauh. Gunv bun ninh nyei hungh baeng mingh zuangx lingh zuangx ndeic, zoux nyanc zoux hopv, zoux butv zoih m'daaih duqv nyei. Maaih gorngv se mborqv jaax nor, mv zuqc longc baeng maaz lorqc, maaih ninh ganh daaih gaux aqv nor. Dauh hungh diex se gorngv, Uv, hnangv naaic se gengh haiz longx heuc haic aqv. Hungh diex se gorngv nyungc hnangv naaic se ninh aengx bun ninh nyei hungh sieqv naaic m'dauh dorn longc jienv zoux auv nor. Gorngv horc nzengc nyei, la'buo mv gaengh mangc ziangh hoc, mv gaengh mangc hoic nyieqc daaih hopv diuv hnangv. Norm ziangh hoc naaiv se mv huaav m'dauh dorn naaiv ninh mingh ninh nyei mangc ninh nyei nauv diex duqv camv hnoi liuz aqv, ninh zuqc nzuonx aqv. Nzuonx taux biauv se yaac m'daaih korv nor heuc jienv ninh nyei doic guin ndau lorz, guin ndau lorz, lorz mv buatc ninh nyei doic. O, tiux mingh waan huaav ndui mba'nqaauv wuov se m'daaih mangc mv buatc ninh nyei daanh baah haaix ndau nyei aqv. Ninh cingx daaih ndau nzauh nzauh nyei yiem naaic biauv hnamv. Ninh hnamv daaih nyei viv naaic nzien ninh nyei hauh nziaauc doic zorqv jienv ninh daanh baah mingh haaix ndau zoux haaix nziaauc yaac mv bei nor yie naaic hnamv. Hnamv gau maengx laangz yaac maaih dauh ong nor gan jienv jauv jiex taux wuov daaih naaic, O wuov, haiz gorngv se meih nyei doic mingh zoux baeng-biv nyei, gan hungh diex zoux baeng-biv nanv baeng nyei ni wuov. Meih mv mingh gan ninh zoux, nziex ninh duqv zoux gauh hlo deix, meih zoux gauh faix deix yaac m'daaih duqv nyei mborqc nor. Dauh dorn gorngv, Wuov fungc nor sieqv mv wuov dauh doic fungc kov loh mingh zoux baeng-biv nyei nor. Dauh ong gorngv, O, naaic nyei hnoi meih mv yiem biauv wuov, nyieqc guoqv daaih mborqv mbuo nyei deic-bung. Meih nyei doic naaic ninh zorqv jienv norm daanh baah mingh tengx hungh diex zuqc duqv nyieqc guoqv nyei baeng-maaz biaux nzuonx nzengc mingh. Mv nzunc siangx ninh duqv zoux jienv jien yiem jiex hungh diex nyei dorngx naaic nyei loh. Mv baac yie hnamv daaih ninh mv maaih hnyouv gorngv se longx lorqc. Ninh hnamv meih nyei, ninh jangx taux meih nyei nor, nyungc ninh bun baeng-maaz daaih lorz meih nyei. Ninh bun ninh nyei baeng daaih dorh meih mingh wuov jiex ninh wuov yiem nyei. Naaic ninh daaih mv maaih hnyouv longx, ninh cingx daaih mv daaih lorz meih hnangv nor. Dauh dorn gorngv, O, longx aqv. Ninh nyei doic mingh tengx hungh mborqv duqv nyieqc guoqv nyei baeng biaux nzuonx nor, hnangv naaic m'daaih longx haic aqv. Laengz zingh dauh ong gorngv mbuox ninh, ninh hitv ninh ganh gan jienv jauv mingh wuov jiex mingh lorz ninh nyei dauh doic. Ninh ganh mingh buangh lorz gorngv waac nor. Ninh ziouc daaih gan jienv jauv mingh aqv. Buix jienv mbu'jorngx gan jienv jauv mingh, sau jienv mingh gauh go nyei jiex liuz ziex diuh suang, ziex norm, faaux ziex norm zorng, jiex ziex diuh, jiex ziex norm horngz. Mingh gauh go nyei oc, se mingh aav lamh deix taux aqv yoc. Cingx daaih buangh zuqc taux m'jiex norm laangz naaic buangh zuqc maaih deix hungh baeng gan jienv jauv njiec. M'deix hungh baeng naaic ninh mbuo ciepv buatc m'dauh dorn naaiv, ninh mbuo zorqv ninh mbuo nyei cang daaih nuqv jienv m'dauh dorn. Heuc m'dauh dorn simv nqoi mv ndongc torngv jauv, bun ninh nyei baeng-biv naaic jiex, baeng-ziouv naaic jiex nor. Ninh guinh hmien mangc, o, dauh baeng-ziouv naaic se dongh ninh nyei dongh ndaangc wuov dauh doic wuov, dongh ninh njoux cuotv daaih wuov dauh doic hnangv maah. Ninh cingx daaih gorngv waac aeqv, nyiemc wuov dauh aeqv, wuov dauh aeqv, yaac mv gamh mangc ninh guinh hmien huaav mingh. Hnamv hnamv gau wuov dauh zuqc guinh suonx daaih gorngv, O, doic waac, yie hiuv daaih, yie jangx meih daaih. Meih naaic se mv nzunc siangx ninh nyei m'dauh nziaauc doic naaic yaac daaux daaih se hnamv oix dorh zuiz daaih bun m'dauh dorn nyiex, waaiv m'dauh dorn aqv. Cingx daaih heuc ninh nyei m'buoqv hungh baeng naaic zorqv m'dauh dorn dorh mingh wuonx jienv, mv bun m'dauh dorn gorngv waac. Ninh gamh nziex m'dauh dorn mingh buangh hungh diex nor, deix m'dauh dorn gorngv cuotv gorn-baengx hnangv haaix nor daaih ninh yaac mv duqv zoux baeng-biv yiem naaic, mv duqv zoux jien yiem naaic. Dauh dorn ndongc haaix gorngv wuov naaic yie zoux haaix nyungc yie se njoux duqv meih cuotv daaih. Mbuo jauv doic ndongc haaix nyei longx hnangv wuov meih fu zorqv yie mingh wuonx. Ninh daaih gorngv mv duqv gorngv camv aqv. Meih nyungc laaix meih cingx daaih mingh mbuox nyiec guoqv daaih mborqv mv norm deic-bung nor, dorh zuiz bun dauh dorn nyiex jienv loh. Bun dauh dorn ndaam jienv zuiz aqv, dorh dauh dorn mingh wuonx jienv. Norm ziangh hoc naaic se dauh hungh sieqv yiem mv jiex biauv haiz ninh nyei nouh gauv sieqv naaic gorngv, haiz mienh gorngv camv nyei, dauh baeng-biv naaic ninh nyei hungh diex heuc ninh longc naaic, haiz mienh gorngv se hnyouv mv benx oc. Ninh a'hnoi naaiv yaac ninh nyei doic njoux ninh cuotv daaih m'dauh naaic mv baac yaac aengx zuqc ninh zorqv mingh wuonx jienv. Naaic hnyouv mv benx hnangv naaic se gamh nziex nyei, oix zuqc maaih mangc longx, mangc sic samx sic, mangc se hnyouv longx nyei mienh nor mbuo longc hnangv. Heuc mv longc nor mbuo longc a'deix ninh yaac haih zoux waaiv mbuo, zoux hoic mbuo gamh nziex haic nor. Ninh cingx daaih gorngv nyei heuc ninh nyei nouh gauh sieqv naaic dorh ninh mingh buangh wuov dauh dorn wuonx jienv liuz wuov. Mingh ndongc haaix nyei noic mv duqv mingh, mingh yaac ninh mbuo nyei dauh baeng-biv naaic ninh bun ninh nyei hungh baeng dangh nzengc jauv nyei, mv bun mingh buangh. Haaix dauh mingh yaac noic mv duqv mingh. Noic mv duqv aqv, dauh sieqv ninh, hungh sieqv naaic ninh noic mv duqv buangh dauh dorn, mv haih fuqv zoux aqv. Haiz mienh gorngv se mv dauh dorn naaic yaac heuc longx nyei, njoux duqv dauh baeng-biv cuotv daaih, mv baac mv dauh baeng-biv yaac heuc doqc heuc cunh, zorqv ninh wuonx jienv, dorh zuiz bun ninh ndaam jienv nor. Yie lamh taux ziangh hoc hopv diuv aqv. Zuov la'buo hopv baac diuv aqv, m'dauh baeng-biv naaic ninh dorh m'dauh dorn mingh gatv jaang aqv, mv liouh aqv nor. Norm ziangh hoc naaic se Kuaaiv Luangh Hungh nyei dorn yiem wuov ndiev naaic ninh cingx daaih hiuv duqv. Ninh cingx daaih zoux m'dauh hungh sieqv nyei nza'baengx hngongx mingh mv haih gorngv waac. Mangc jienv taux ziangh hoc hopv diuv aqv, dauh hungh sieqv nyei nza'baengx yietc hngongx mingh. Hungh diex cingx daaih gorngv nyei se hnangv naaic mv dungx gaengh hopv diuv. Baeng ndaauv ziangh hoc cuotv daaih maanc-maanc zuov ninh nyei sieqv haih gorngv waac daaih longx daaih wuov nzunc siangx mv daaih maanc mbetc diuv hopv nor. Mv hitv naaiv se m'dauh Kuaaiv Luangh Hungh nyei dorn naaiv ninh cingx daaih mingh mbuonx dauh, mbuonx norm nziouv. Norm nziouv daaih taux daaih mangc mangc m'dauh dorn ninh yaac hnamv daaih ninh faix haic, ninh mv haih tengx mv duqv m'dauh dorn, njoux mv duqv m'dauh dorn cuotv. Ninh heuc m'dauh dorn mv dungx nzauh. Ninh aengx mingh lorz dauh nauz wuov gauh hlo deix. Za'baav dauh nauz nzie haih maaih faan faqc haih njoux duqv m'dauh dorn cuotv nyei nor. Nor nziouv ninh cingx daaih mingh lorz buatc wuov dauh nauz aqv, gorngv mbuox m'dauh nauz, O, ndaangc njoux mbuo dauh dorn wuov, ninh zuqc ninh nyei doic zorqv mingh wuonx jienv wuov huaav. Ninh se gengh kouv haic nyei nor. Dauh nauz naaic gorngv, Uv, hnangv naaic korv-lienh haic. Mv haih fungc zoux naaic, mbuo liemh zeih mbuo njoux mv duqv ninh cuotv nor, mbuo oix zuqc lorz haaix naaiv bun ninh nyanc. Ninh mv hnyouv sie mingh, ninh cingx daaih ziangh duqv lauh, mbuo haaix zanc njoux yietc duqv nyei, njoux zaih deix yietc duqv nyei. Da'yietv oix zuqc duqv ninh ga'sie biouv hnangv nor. Dauh nauz daaih bun ninh nyei nauz guanh wuov daaih mingh ndaam ndau wuov nyei faanh ndoih daaih naaic bun dauh dorn nyanc. Ziex dauh nor baeng jienv douh mingh ndaam duqv deix faanh ndoih camv nyei daaih bun dauh dorn nyanc. Dauh dorn se gorngv, Uv, laengz zingh haic nyei. Ninh nyanc biouv ninh ga'sie ninh yaac mv haiz sie nyei. Dauh nauz ninh cingx daaih gorngv, O, gorx aac, meih gunv meih maanc yiem naaiv zuov. Yie mbuo faix haic, yie mbuo mv haih njoux duqv meih cuotv. Maanc yiem naaiv zuov oc. Yie mingh lorz buatc naaiv diuh mangv sic wuov. Mangv sic gauh hlo deix. Nziex ninh gauh maaih faan faqc haih njoux duqv meih cuotv nyei mv bei nor. Gorngv baac m'dauh nauz yaac aengx jauv naaic norm nziouv yaac aengx mingh aqv. La'buo mingh gau se lorz buatc mangv sic daaih, la'buo gorngv mbuox mangv sic, la'buo nyei doic, la'buo nyei njoux la'buo cuotv daaih dauh dorn wuov zuqc ninh nyei doic zorqv wuonx mi'aqv. Aav lamh gatv jaang aqv. Mangc gaax heuc dauh mangv sic maaih haaix naaiv faan faqc nyei fai, njoux mingh njoux dauh dorn cuotv daaih aqv nor. Diuh mangv sic naaic ninh cingx daaih gorngv, O, seix zaangc mienh naaiv se mienh njoux duqv saeng-kuv cuotv daaih nor, naaic saeng-kuv ninh yaac haih tengx mbuo mienh haic nyei. Mv baac mienh njoux duqv mienh cuotv daaih naaiv cingx maaih aengx hoic mbuo mienh hnangv naaic. Ninh nyei doic naaic zorqv m'dauh dorn mingh zoux hoic m'dauh dorn naaiv, ninh yaac mv zeiz zoux yietc siangx. Zoux m'dauh dorn daic, ninh zorqv mingh wuonx jienv bun nzauh nyei, bun ngorc jienv yiem. Liuz maaih norm ziangh hoc ninh cingx daaih daix hnangv. Diuh maanv sic naaic ninh ceix daaih hnamv hnamv, ninh ceix daaih gorngv nyungc, mv nzauh heix. Ninh liev duqv norm buv cuotv daaih heuc mv deix nauz naaiv dorh jienv nzuonx daaih bun mv dauh dorn. Heuc mv dauh dorn zorqv norm buv naaic an jienv ndau mborqv muotc daaih, pioux jienv wuom bun dauh hungh sieqv hopv liuz, mv dauh hungh sieqv cingx daaih haih gorngv waac daaih hnangv nor. O, deix nauz gengh se dorh jienv norm buv naaic daaih bun dauh dorn. Dauh dorn ninh cingx daaih gorngv mbuox deix hungh baeng, heuc hungh baeng mingh gorngv mbuox hungh diex. Ninh haih njoux duqv, zoux duqv hungh sieqv haih gorngv waac nyei, zorc duqv hungh sieqv haih gorngv waac nyei nor. Hungh diex ninh haiz hnangv naaic, ninh cingx daaih gorngv nyungc, se hnangv naaic se longx aqv nor. Ninh nyei dauh baeng biv naaic yaac gorngv heuc hungh diex cin-maanc mv dungx muangx. Dauh dorn naaic se mv haih zorc mv duqv mienh. Naaic se mv dungx muangx nor. Hungh diex gorngv, Aav, maaih baengc zingh naaiv se mbuo oix zuqc seix nyei. Buangh zuqc mienh zorc duqv nor se daaih weic longx haic aqv. Ninh cingx daaih bun ninh nyei hungh baeng mingh dorh mv dauh dorn nzuonx daaih buangh mv dauh hungh sieqv. Dauh dorn cingx daaih zoux mv deix norm buv naaic muotc daaih an jienv wuom bun dauh sieqv hopv. Hungh diex gorngv, Wuov hitv dangh meih doqc nyei sieqv daic mingh hnangv nor zoux? Dauh dorn gorngv, Aav, meih mv sienx yie nor, yie dorh nyei maengc div jienv. Yie zorc mv duqv meih nyei sieqv longx nor, meih gunv gan nyei jaang daaih duqv nyei. Hungh diex cingx daaih bungx hnyouv orn fim bun ninh nyei sieqv hopv deix ndie. Hopv baac aeqv, o, dauh hungh sieqv se haih gorngv duqv mbui waac daaih loh. Mv nzunc siangx aeqv, ninh nyei doic naaic yaac gamh nziex aqv. Gamh nziex haic aqv, naaiv hitv se mv haih fungc zoux aqv. Mv dauh hungh sieqv jauv naaic dauh dorn naaic ninh cingx daaih lomh nzoih gorngv waac mbuox hungh diex. Gorngv nzengc mingh dauh doic, ninh nyei doic nyei zuiz nzengc daaih bun hungh diex muangx. Liuz aeqv, m'dauh doic naaic ninh zoux baengh biv naaic ninh biaux loh, lorz jauv biaux aqv. Mv duqv aeqv, hungh diex cingx daaih bun ninh nyei hungh baeng zutc. Zutc zaaic mingh se liemh m'dauh dorn naaiv yaac m'daaih hitv naaic hungh diex yaac bun m'dauh dorn zoux baengh biv nyei. Hungh diex hiuv duqv m'dauh dorn cingx zeix mienh longx mienh, bun m'dauh dorn zoux jienv baengh biv, bun ninh nyei sieqv longc jienv m'dauh dorn. M'dauh dorn duqv zoux hungh laangh nyei hitv naaic. Dauh dorn gan jienv ninh nyei deix baeng naaic zutc zaaic dauh ninh nyei doic wuov. Ninh nyei doic se biaux taux ndiev suang naaic lorz mv duqv jauv biaux aqv. Ninh nyei doic gorngv nyei heuc m'dauh dorn oix daaih ninh fai se hnangv nor se gunv daaih ninh zunv daaih mv maaih jauv biaux nyei. Dauh dorn gorngv, Yie mv daaih meih lorqc. Ziangh mienh se oix zuqc longc longx nyei jauv hnamv longx hnangv. Yie mv maaih hnyouv gorngv zoux doqc meih. Meih gunv nzuonx aqv. Nzuonx huaav mbuo yiem norm liuh wuov mingh. Meih nzuonx wuov mingh meih se gunv manc nyei wuov mbatc mbiauz nyanc oc. Manc nyei wuov mbatc mbiauz manc hnamv. Hnamv gaax meih nyei leiz zoux daaih se longx fai ciouv oc. Hnamv mingh huotv daaih maaih manc hnamv oc, manc hnamv manc longc. Haaix nyungc longc duqv zuqc aeqv, longc, longc mv zuqc aeqv se oix zuqc guaih yietc daaih oc, longc longx nyei faaux mingh nor. Gorngv baac se ninh cingx daaih bun dauh doic naaic yaac m'daaih ga'zien nzuonx mi'aqv. Ninh yaac mv zorqv aqv, daaih bungx dauh doic nzuonx huaav mingh yiem. Maaih ninh dauh dorn naaic daaih hungh diex bun ninh longc jienv ninh nyei sieqv yiem naaic lomh nzoih tengx gunv jienv deic-bung. Mv maaih haaix dauh gamh daaih mborqv la'mbuo nyei deic-bung naaic hitv naaic. Nyieqc guoqv daaih mv gamh duqv yietc deix dorh baeng daaih mborqv la'mbuo. La'mbuo gunv jienv deic-bung se baengh dingc nyei, mienh maanh duqv yiem longx baengh orn nyei. Mv diuh gouv naaiv yie yaac aengx gorngv nzengc mbuoqc naaiv oc. Yie aengx gorngv taux da'nyeic diuh. Da'nyeic mv diuh naaiv se gorngv taux zorqv janx-zaqc nyei gouv. Mienh gorngv loz-hnoi naaic maaih dauh domh jien hnyouv longx nyei. se ei youc ndoqc haaix nyei hlang. Ninh gunv zuqc haaix norm nquenc naaiv se haaix norm nquenc maaih njien-youh baengh orn. Ninh gunv zuqc haaix norm siex se haaix norm siex nyei mienh maanh duqv baengh orn. Maaih hnoi naaic, hungh diex bun ninh daaih gunv siang norm siex, siang norm deic-bung. Ninh daaih taux norm deic-bung naaic daaih se haiz mienh gorngv, Ov, norm deic-bung naaic maaih zaqc zingh camv haic nyei nor. Ninh daaih gan jienv ninh nyei baeng naaic daaih taux naaic ndaamv-jauv, buangh zuqc dauh houh saeng dorn, buatc mbiaac jienv biaav tiux, mbiaac jienv biaav daaih zorqv biaav ndau wuov nyei biaa jienv biaa jienv gan jauv mingh hnangv. M'dauh houh saeng dorn naaic ninh gorngv se, Ov, gorngv nduov se maaih janx-zaqc zutc ninh, ninh biaux aqv, mv maaih doic. Gorngv ninh se daaih baeng zaqc gan jienv jauv biaux muotv naaiv huaav nyei. M'dauh jien naaic ninh gan jienv jauv jiex mbiaangx mv maengx bung aqv, yaac aengx buangh zuqc dauh houh saeng dorn zutc jienv gan nqa'haav daaih. M'dauh houh saeng dorn yaac ndaam deix ndau wuov nyei youh dorh mingh maaic. Dauh dorn ninh gorngv, Ov, tov jien, tov domh jien naaic bun hungh baeng mingh tengx ninh zutc zorqv zaqc baeng, zorqv janx-zaqc. Janx-zaqc nimc nzengc ninh nyei nyaanh aqv nor. Dauh hungh baeng, dauh hungh diex, dauh domh jien naaic gorngv, ninh cingx daaih heuc ninh nyei hungh baeng naaic zutc dauh janx-zaqc. Zutc gau se mbiaangx huaav laangz naaic, dauh janx-zaqc mv lamh biaux, ninh mbuo ziouc zorqv duqv daaih naaic. Zorqv daaih se ndongc haaix gorngv ninh mv laengz. Dauh janx-zaqc gorngv ndongc haaix gorngv ninh mv laengz, ninh gorngv se naaic daaih ninh ganh nyei nyaanh hnangv. Ninh dorh jienv mingh wuov ndiev hei wuov mingh maaiz dungz dorn daaih bun ninh nyei auv uix nor. Dauh jien naaic ninh gorngv wuov, naaic gaax meih nyei auv m'zing maengh nyei. Ninh gorngv ninh nyei auv m'zing mv maengh. Dauh jien gorngv nyungc meih nyei auv m'zing mv maengh zoux haaix nyungc meih nyei auv mv mingh maaiz dungz, yaac bun meih mingh maaiz. Ninh daaih mv lamh dau aqv. Zoux gau se dauh domh jien naaic ninh cingx daaih heuc ninh nyei hungh baeng ndaamv duqv yietc bun wuom taapv jienv naaic. Ninh zorqv m'deix nyaanh naaic dox njiec m'norm bun mingh. Wuov nzunc siangx se daaih buatc ndau wuov nyei youh naaic daaih mbiouh mbiouh nyei cuotv naaic, mienv miang nyei cuotv naaic, wuom-metc daaih. Domh jien naaic ninh se gorngv, mv deix nyaanh naaiv se dongh maaic youh mv dauh dorn nyei. Weic ninh mingh maaic youh, ninh duqv nyaanh se ninh nyei buoz naaic guoqv liuz youh se cingx daaih aengx guoqv bieqc naaiv nyaanh daaih. Naaiv mbuo dox cuotv naaiv wuom maiv ninh youc ndau wuov nyei youh ninh cingx daaih miang cuotv naaiv ga'nyiec wuom-metc daaih. Maaih mv maengx dauh naaiv zeix janx-zaqc nyei naaic ninh gengh se nipc daaih hnangv ninh gorngv nduov mbuo. Dauh janx-zaqc ninh gorngv mbuo waac nyei aqv, mv nzunc siangx ninh yaac mv daaih zuqc laengz aqv. Ninh nyiepc zuiz aqv, ninh tov domh jien guangc nqoi bun ninh, ninh nyei m'zing mbuov mingh, ninh m'zing maengh mingh. Ninh mangc mv buatc jauv, ninh se mv lamh zoux nyanc, ninh cingx daaih mingh nipc hnangv nor. Dauh domh jien gorngv, meih gorngv nduov hnangv, meih nyei m'zing horpc mv maengh mv zeiz? Meih gorngv nduov yie, meih aengx zoux zaqc yietc kang zuiz. Meih zoux nduov mienh m'zing maengh nor aengx i kang zuiz nyei. Dauh janx-zaqc ndongc haaix ninh mv laengz. Mv duqv, dauh domh jien ninh cingx duqv gorngv nyei heuc ninh nyei hungh baeng mingh mborqv. Mborqv munv deix mangc gaax ninh mv laengz nor, fai se nor, hungh baeng zorqv domh ndonx daaih nanv jienv oix mborqv aqv. Dauh janx-zaqc ninh mv duqv, ninh cingx daaih laengz loh. Gamh nziex dangh zuqc mborqv mun, ninh daaih laengz, ninh gorngv se gengh zeiz nyei. Ninh gorngv nduov hnangv, ninh nyei m'zing mv maengh. Naaiv domh jien zorqv daaih baanc yietc donx dorh mingh baanc zoux naaiv zoux wuov, fioux ndau nyei hun, fioux ndau biauv-hlen haaix ndau zuqc youc zoux nzoih. Liuz dauh janx-zaqc ninh laengz jienv jiex liuz ninh mv zoux zaqc aqv nor. Ceix daaih bungx ninh cuotv mingh. Zoux gau naaic mv lauh camv, mv maengx laangz yaac maaih dauh mienh sieqv mienh nor deix cuotv ndau laangh hlen souv jienv naaic laangh hlen heuc aqv loh. Hiemx aqv. Hiemx naaic yaac mv deqv jienv mbuox hiemx nyei. Daaih hiemx janx-daic wuon, janx-daic juv. Mienh maaih nduqc norm jai zorqv zorqv mienh nyei nimc nyei. Ndo wuov nyei wuon mv haih siou, wuon mv haih daic. Daaih hiemx camv ziangh hnoi nor daaih hiemx, haaix joux doqc daaih yietv, haaix joux ciouv daaih yietv, ninh daaih hiemx aqv. Hiemx gau yietc laangz mienh zungv mingh naaic mangc. Mingh naaic mangc camv nyei dauh domh jien ninh cingx daaih mingh taux mingh. Ninh gorngv naaic gamh dorngx gux caux naaiv norm daaih hiemx mienh ndongc naaic nyei. Dorngx gux gorngv maaih nduqc norm jai nyic buoqc jaux hnangv zuqc janx-zaqc nimc nyei aqv. Gengh qiex jiez haic nyei. Yiem daaih aengx souv jienv naaic hiemx aqv. Souv jienv naaic hiemx bun dauh jien muangx. Dauh jien ziouc gorngv, Wuov dorngx gux naaic gengh youh huotv haic nyei. Heuc ninh nyei baeng zorqv njiec daaih. Heuc yietc laangz mienh souv jienv naaic mangc aeqv, zuqc dauh zuqc dauh mingh, yietc dauh mborqv mbuoqc zaangv dorngx gux. Dorngx gux naaic hiemx mienh youh huotv haic, gengh mv oix muangx. Buov laangz mienh naaic, mbuo gorngv mbuo mv oix mborqv. Dorngx gux naaic se weic mienh nimc ninh nyei jai mingh, ninh qiex jiez, ninh cingx daaih hiemx hnangv. Ninh mbuo mv oix mborqv nor. Domh jien gorngv, Meih mbuo oix zuqc mborqv nyei. Mbuo mv mborqv nor, hitv daaih yie liemh mbuo baatc aqv nor. Mv duqv, laangz mienh naaic cingx daaih zuqc dauh zuqc dauh daaih yietc dauh jiex mingh mborqv mbuoqc zaangv dorngx gux. Mv baac aeqv, haaix dauh zungv yaac sieqv mv duqv mborqv mun. Hei heng hei heng nyei mborqv deix leiz zingh. Taux setv mueiz maaih dauh saeng dorn taux naaic daaih muoqv mbuoqc zaangv dorngx gux daaih domh liuh guinh nyei. Wuov liuz ninh daaih gan jienv jauv jiex maengx aqv. Domh jien gorngv, Meih mv duqv gaengh mingh. Meih zorqv mv dorngx gux nyei jai dorh mingh, meih hiaangv nyanc nyei fai mv gaengh nor? Dorn gorngv, Ov, domh jien mbuo hnangv naaic gorngv, mv zeiz yie nimc ninh nyei jai lorqc nor. Domh jien gorngv, Aav, meih bingx duqv haaix dauh hnangv, bingx mv duqv yie aac. Yietc laangz mienh mborqv mv dorngx gux, la'buo zungv sieqv mv duqv mborqv, la'buo hei heng mborqv hnangv. Weic mv dorngx gux naaiv ninh hiemx doqc haic nyei, mv baac hiemx mv zuqc la'buo. Ninh mbuo mv qiex jiez. Maaih meih, meih nimc liuz ninh nyei jai, ninh hiemx aengx doqc aengx cunv naaiv, meih daaih haiz hiemx zuqc meih nyei aqv. Meih cingx daaih qiex jiez, meih noic duqv ziangh hoc mborqv ninh, meih cingx daaih nor deix longc qaqv mborqv ninh. Mv zeiz nor. O, dauh dorn naaic m'daaih gueic njiec m'ndau mingh njuonv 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 nyei tov aqv. Naaic domh jien gorngv zuqc ninh nyei leiz nyei loh. Mv duqv ninh cingx daaih zorqv norm jai dorh daaih jauv jienv m'dauh gux. Ei, la'buo hnamv daaih nyungc naaic, m'dauh domh jien naaic gunv jienv norm laangz naaic, ninh mbuo zoux zaqc nyei mienh naaic, ninh mbuo mv haih nimc duqv mienh nyanc aqv. Dongh nimc jai dauh naaic jauv ndaangc wuov nimc zinh wuov dauh wuov, i dauh buangh doic daaih. Ninh mbuo caangh laangh gorngv naaiv se baav la'buo oix zuqc mingh ganh norm deic-bung yiem, cingx daaih nimc duqv mienh nyanc hnangv. Ih zanc yiem norm deic-bung naaic nyungc maaih jienv dauh domh jien naaic, la'buo nimc mienh mv baac aengx daaih zuqc dauh domh jien zorqv hnangv. Mv haih bingx duqv jienv aqv nor. I dauh yiem naaic gorngv gorngv caangh laangh aqv, mv nyungc se mingh se mingh aqv maah nor. Dongh ndau nimc nyaanh wuov dauh wuov ninh gorngv, Uv, mbuo mingh haaix ndau mingh hnangv? Mbuo oix zuqc nimc siangx nor, liuz mbuo dorh jienv mingh mbuo cingx daaih maaih nyaanh cuotv jauv aqv. Mbuo nimc setv mueiz mv siangx naaiv ninh mv haih zorqv duqv zuqc mbuo lorqc nor. Ninh mbuo i dauh ziouc mingh cienh aqv. Mingh cienh ndau laangz mienh ov, cienh cienh haaix dauh maaih haaix nyungc ninh mbuo nimc nor. Mingh cienh gau naaic hnoi naaic se buangh zuqc maaih dauh mienh jangc dorn ndaam ndaamc zeiv dorh jienv nzuonx. Ndiev hei ndaam jienv ndaamc zeiv nzuonx aqv. Nzuonx taux biauv naaic ninh mbuo cienh jienv dauh dorn saauc bieqc gu'nyuoz biauv, mangc jienv gu'nyuoz biauv mv maaih mienh, dauh dorn ganh hnangv. Ninh mbuo i dauh bieqc mingh cingx daaih Zorqv m'dauh dorn mborqv njangx mingh yaac dungx nipc jai wuov dauh wuov ziouc daaih zorqv m'deix zeiv naaic ndaam jienv mingh. Maaih wuov ndau nipc nyaanh wuov dauh wuov ninh yaac buatc m'dauh biauv-ziouv naaic zieqv duqv ninh aqv. Ninh mv mborqv daic nor, a'deix m'dauh yaac mingh gox ninh aqv. Mv duqv ninh daaih zorqv dauh nyei qang jaang gox jienv, ngaenv ngaenv nyei oix gox taux wuov dauh daic mingh. Maaih dungx nipc jai wuov dauh ninh gorngv, Ov, heuc m'dauh nipc nyaanh dauh naaic cin-maanc mv dungx mborqv biauv-ziouv daic. Cin-maanc aah, meih mv dungx mborqv ninh daic aah. Gorngv mv muangx ov, nipc nyaanh dauh ninh daaih zorqv dauh m'dauh gox taux daic nyei. Liuz i dauh biaux mingh bingx jienv maah. Mv baac yaac zorqv duqv zeiv zeiv hnangv, yaac zorqv mv duqv nyaanh. Mv maaih cuotv, mv maaih nyaanh dorh cuotv jauv. Ninh mbuo i dauh cingx daaih mingh naaic mienh longc nor, ninh mbuo maaic liuz deix zeiv ninh mbuo cingx duqv nyaanh nor. M'hitv naaic se domh jien haiz mienh gorngv, Ov, ndau laangz naaic maaih dauh dorn naaic mienh nipc deix zeiv nzengc aqv. Dauh dorn yaac zuqc janx-zaqc mborqv daic nyei. Dauh domh jien ninh zuqc daav faanx faqc daaih zorqv janx-zaqc aqv. Ninh cingx daaih bun mienh yiem wuov ndiev ndau jauv-hlen naaic maaic zeiv, maaic zeiv jaaix haic ov. Naaiv hitv naaic se ninh mbuo beic i dorh deix maaic, dorh deix maaiz nduov. Maaic jaaix gau mv fungc aqv, mv baac yaac gorngv mv maaih camv aqv, maaic gau nzengc aqv. Aengx jaaix zungv mv maaih zinh, mv maaih zeiv maaic aqv, maaih zinh aengx camv zungv mv maaih zeiv maaic aqv nor. Deix dauh janx-zaqc naaic ninh mbuo bingx jienv naaic ga'hlen mangc. Zuov dauh maaic zeiv dauh se mienh, maaiz zeiv nyei mienh nzuonx nzengc mingh, ninh cingx daaih mingh taux mienh buangh maaic zeiv dauh ninh gorngv, Wuov mbuo fu maaic zeiv nor jaaix nor. Ninh gorngv, Naaiv mv maaih zeiv nyei aqv, mv maaih zeiv cingx daaih maaic nor jaaix. Dauh janx-zaqc ninh gorngv nyei naaic gaax dauh maaic zeiv dauh naaic aengx longc nyei fai maaiz nyei nor ninh maaic bun nor. Maaiz zeiv dauh gorngv, Wuov meih maaic mbu'ziex? Dauh janx-zaqc ninh gorngv, Meih maaic bun mienh mbu'ziex, yie daaih maaic bun mbu'ziex hnangv. Maaiz zeiv dauh ninh gorngv, Wuov hnangv naaic jaaix haic. Dauh janx-zaqc ninh gorngv wuov, Aa, jaaix se jaaix maah, meih maaiz hnangv naaic liuz meih aengx maaic gauh jaaix mienh daaih zuqc longc hnangv nor. Maaiz zeiv dauh gorngv, Nyungc se hnangv naaic yaac duqv nyei. Meih gunv dorh daaih yie ganh meih maaiz nor. Ninh hitv naaic se dauh janx-zaqc yaac gan jienv jauv nzuonx zorqv zeiv aqv. Orv, gorngv maaic zeiv m'deix naaic ninh mbuo m'daaih domh jien nyei baeng hnangv. Ninh mbuo cingx daaih bun ninh mbuo nyei baeng, hungh baeng naaic daaih gan jienv dauh dorn nyei nqa'haav mingh cienh jienv mingh. Mingh taux jiex maaih norm liuh-huaang wuov, ninh mbuo m'deix hungh baeng naaic cingx daaih mingh taux naaic, wuov dauh nipc nyaanh wuov dauh yiem jienv norm liuh-huaang naaic zuov zeiv. Naaiv maaih nipc jai m'dauh naaiv mingh naaic lorz mienh maaiz zeiv. Ninh mbuo zuqc jienv mingh taux norm liuh-huaang cingx daaih zorqv i dauh daaih ndoh jienv dorh nzuonx huaav daaih buangh domh jien. Domh jien yaac hnamv daaih yie naaic, m'dauh biauv-ziouv naaic nduov wuov nyei, ninh daic mv baac naaic deix i dauh zaqc mienh naaic yaac ndongc haaix zungv maaih dauh daaix hnangv. Hnangv gorngv mbuo dorh mingh wuotc zuiz i dauh fih hnangv nor, mv nyungc yaac maaih dauh kuei zuqc nyei, waaiv zuqc dauh nyei yaac mv benx. Ndongc haaix zungv oix lorz faanx faqc daaih mbuo hiuv duqv zien haaix dauh daaix nor, mbuo se dorh mingh wuotc zuiz hnangv. Maaih mv zeiz ninh daaix wuov dauh wuov se zuiz gauh heng nor. Ninh heuc m'deix i dauh janx-zaqc daaih naaic gueic jienv naaic ninh naaic. Deix i dauh janx-zaqc naaic daaih nuqv meih nuqv yie, yie nuqv meih, meih nuqv yie, nuqv meih hnangv. Daaih gorngv dongh wuov dauh daaix hnangv, dongh wuov dauh daaix, meih nuqv yie, nuqv meih daaih hnangv naaic gorngv. Domh jien maiv faanx faqc aqv. Ninh cingx daaih gorngv nyungc dorh deix i dauh zaqc mienh mingh yiem jienv gueic jienv wuov jiex norm miuc nyei biauv wuov. Dauh domh jien ninh gorngv, Meih mbuo i dauh longx-longx ov. Ih hnoi yiem norm miuc nyei biauv naaiv se mbuo gorngv mv duqv jaav. Mbuo gorngv jaav mv baac naaic ninh mbuo maaih jienv fin-mienh hiuv duqv nyei nor. Gorngv haeqv deix janx-zaqc. Ninh mingh nietv duqv i douc biauv-nqaauv fin-ndaauv nyei daaih bun deix i dauh zaqc mienh naaic njormh jienv. Ninh heuc deix i dauh zaqc mienh naaic gunv gueic jienv naaic zuov ninh mborqv korqv mbui. Ninh mborqv 99 siangx korqv mbui liuz wuov nzunc siangx ninh cingx daaih zorqv deix i diuh biauv-nqaauv daaih mangc. Ninh heuc deix i dauh zaqc mienh naaic zorqv deix i dauh diuh biauv-nqaauv, deix i douc biauv-nqaauv naaic, yietc dauh njormh douc. Njormh jienv zuov ninh mborqv 99 siangx norm korqv mbui naaic liuz, haaix dauh zien dongh daaix mienh wuov dauh wuov naaic, diuh biauv-nqaauv naaic ninh ganh haih ndaauv nyei nor. Gunv zuov yie mborqv baac korqv yie zorqv daaih ndorqc mangc haaix dauh nyei gauh ndaauv wuov nzunc siangx, haaix dauh daaix mienh aqv nor. Deix i dauh zaqc mienh daaih zorqv daaih njormh jienv naaic muangx loh, muangx dauh domh jien nyei naaic nqaaux korqv mbui, gorqv gorqv nyei nqaaux, nqaaux duqv 99 siangx wuov nzunc ninh cingx daaih njiec daaih zorqv deix i dauh zaqc mienh nyei deix i diuh biauv-nqaauv daaih ndorqc. Dongh ndau nimc nyaanh wuov dauh nyei yaac ndongc haaix nyei nangh mi'aqv. Maaih ndau nimc jai wuov dauh nyei wuov daaih ndau ndaangc ndaangc wuov, daaih hnangv fih ndaangc nor fih ndau. Dauh domh jien ziouc daaih gorngv, meih gorngv daaix, gorngv ndau nimc mienh daaih naaic meih daaix mienh mv zeiz. Yie gorngv nduov meih hnangv maah, naaiv biauv-nqaauv fungc haih ndaauv jienv mingh. Meih nyei hnyouv maaih sic fiem ging. Meih haiz yie gorngv se haaix dauh daaix mienh nor naaic biauv-nqaauv haih ndaauv jienv mingh nor, meih gamh nziex daaih meih ngaatc biauv-nqaauv nangh jienv mingh mv zeiz. Ih nzunc siangx naaiv ndorqc meih nyei gauh nangh mi'aqv. Meih maaih haaix naaiv gorngv nyei fai nor? O, ninh daaih gorngv mv mbui waac aqv. Mv siangx naaiv dauh domh jien cingx daaih hiuv duqv zorqv duqv zien naaic dongh daaix mienh wuov se dongh dauh nimc nyaanh dauh. Se daaih dorh dauh mingh wuonx, wuonx jienv la'buo sienh zuiz. Taux ziangh hoc la'buo dorh mingh gatv jaang nor, naaic loz-hnoi naaic la'buo ih kaaix haaix dauh daaix mienh la'buo sienh zuiz la'daaih wuonx ih ziex lauh nor, la'buo cingx daaih dorh mingh gatv jaang. Maaih ndau wuov nyei nimc jai dauh naaic se ninh mv zeiz daaix mienh. Ninh nyei zuiz gauh heng hnangv, la'buo baatc baatc deix nor, wuonx wuonx deix nor, la'buo yietc bung cuotv mi'aqv. Mv dauh domh jien naaiv yiem jienv nor deic-bung naaiv, ninh gunv jienv nor deic-bung naaic, ninh zorqv duqv ziex siangx zaqc mienh liuz naaic, mienh mv gamh nimc yietc deix nor laangz mienh aqv. Zaqc mienh yaac mv gamh bieqc nor laangz nimc mienh, mv gamh dongz yietc deix nyei yiem naaic gunv jienv naaic. Norm deic-bung norm sie zaangc naaic norm laangz mienh naaic, la'buo daaih duqv njien-youh baengh orn nyei, kuh zoux kuh nyanc kuh yiem nyei. Mv diuh gouv naaiv yaac aengx gorngv nzengc mbuo naaiv oc. Mbuo mienh muoz lomh nzoih muangx gouv tengx zatv deix mbu'ndoqv an jienv bun yie mbuo. Laengz zingh camv oc mbuo. Dauh dauh yiem longx baengh orn.